Анастасия Мишина Комак школаын дышетӥсь луыса ужа. Эмъяськонние сое кӧснуналэ вайизы. Со дырозь мугор ӟырдамзэ но ӟигар быремзэ пуэдэз сямен эмъяны выриз. Одӥг нылпилэсь шыр висён шараямзы бере валатскиз: вань тодметъёс ӵапак та черлы тупало. Бӧрысь огзы бӧрсьы мукетыз нылпиос но дышетӥсьёс ёрос эмъяськонние выдӥзы. Шыр висён, висиськомы 12 кузя ини татын, кылиськомы, нылпиосмы татын трос. Ваньзы сыӵе симптомъёсын. Али капчигес луиз ни? Али всё умой ни, капельницаос, уколъёс лэсьтӥзы ас ужзэс. Мар бордысен кутскиз висён вӧлмыны, та вакытлы тодмо ӧвӧл. Тазалыкез утёнъя министерствоысь но Роспотребнадзорысь ӧнерчиос юалляськон-утчаськон ужен выро. Чер потон мугез одно ик шараяны но палэнтыны кулэ. Источник школы ли пока неизвестно, потому что есть сомнение, что, может быть, источником является и село Паршур, потому что там дети, есть, из анамнеза уже выяснено, что дети готовились к какому-то торжественному мероприятию, были в клубе все, которые заболели, и взрослые были в клубе. Возможно, и там вот очаг, клуб. Шыр висёнэн черламъёс ӝоген пыд йылазы султозы ни, оскыто эмчиос. Висьыны усем нырысетӥ пиналэз туннэ дораз келязы ни. Арня пумын эшшо куиньзэ лэзёзы. Ӧнерчиос нош утчаськон ужзэс азьланьто. Поршур но Комак гуртъёсысь юртъеръёсын эскерон ужъёс нуо. Александр Бикузин, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.